Abandona mañete bonsi piba moncho que ye. Abandona mañete bonsi piba moncho que ye. Noñe na vende mo bonsi piba moncho que ye. Abasani bane bonsi piba moncho que ye. Umanya gonte yo mosacha ngakita kwa moyo. Umanya gonte yo mosacha ngakita kwa moyo.
tisokonyana kulepi ayanete akikonyana kulepi ayarenete tisokonyana kulepi osese niwe tata sokongo moyo osese niwe kaba sokongo moyo osese niwe tiso sokongo moyo bana babo barindwase sokongo moyo oy mokiwe igoro tata sokongo moyo ayeno muyole akia sokongo moyo tiso Karibu sana mwancho morgeje Otis TV ne chinga chini Antonio ko batokoira na assemble okwabira ngo sabo kwabira asa mashabikiane ase bali bonse bali nkoligere ya Otis TV tonya ko ba tokonyora na debe na accident akaiga akintonya ko batokoira na assemble nande kwa mpigo sana kuno tena kwa Samuel ntabona boigo Douglas tukonya ko gokorwa assemble nzebi nunga yuwaterete Otis TV Again, don't get married and go quanera inheritance. They don't to quanera inheritance. O mois que na buena te ko inherit. O senaba buraboka. Esto ne na nyara ko bagin ko teammate ko senda chi nyara ko bagin ko nyirorera. Elinde bali banyara ko baga so chin sabune chiga cha boni ga banyara ko baba ko nyebuata kwa ukamilifu. O mongina na rengo o mogaka gante benga o mochoyo mo. O mogaka akatanga na gosira agatibo mongina. Mbabwata abana bamura nabo igaba isikira kinya basike konye basokiri gonga nabo mura batigarete omoche family yega njarenge family yenyarete babwate hectares of lands acres of lands babwate amarimo amanene bagorete isiko nkaiga nigo bafatite bone kachegekera ngo mumino chinguru cyanyare ko bachiko mwerera umwana bo moise kagacha ngati ganya okonya babo mwabo agakonya babo mwabe gachigaikira gasoka lakini rende nero renge ko ba kaguika babo mwabo ange mono gonga omochukoro nero gaikire babo mwabange ikaro mumno chinguru chamwerera akaranga bono chinga kichaye ngo ikachiga kale umusikoyo nero bwa omumno yakabata ka umusikoyo kiregento title deeds just chamari mari babwate nero bwate bank accounts nero bwate yani kiregento umusikoyo gakanya ko bakakwewe inyuranga no mwana ko umuseke igonga no muchukoro bwo mumino yo aba murambara romba nyombe tunande mba bwata abana lakini umusikoyo nero mumino yo nero ayatu umusikoyo kiregento timeti ngani ga mwami ne timono gosina kuba konye amurendire yanti gakicha cyo bogotu nero nyade ko bagako moikange igacheka ikirango mumino yo nyare ko bakagosira omungusana no gaicha gati yaba muraba no moisekoyo omosekoyo nero ubwate kiregento nero mumino nero atigerete kiregento ngaba muraba bono bagachaka ngana barabugo ikabanyore gentu geke oko babarabu amaji ya igaise angina na babwana tako babako inherit bono mosekoyo aigaikanga agasire likubone bintebi na kyago kora abagaka bagikaransa bagatebanga umusiko yari wancha aina nebinte biga abagaka bekenye banyako bakugamba kero muntu ayewe portion yaye lakini nyoro monginoyo niga atigere to umusiko yo kiregento umutukuro yo ene era atigere kiregento timeti na asikia tari gutigera ne bamu muro yo kuri ndakaige no umusiko yo iga akamutigera kiregento bana yekero monginoyo sirire aba muraba na barabumbata gete ebinte byo umusiko yagwata mbatagete Wane kama ngumungusana na nororo. Igaikira mpoko mumno yo ngata utinde ko ibintebi umusiko yo ataraina. Umusiko yo wekaina ne bintebi mumno yiga ama ko bakago tinde amatanga akabakago tinenigo. Wana nara ko bori go mwanchu murigera bori tiko diare yari ko ba no umusiko o ko na ne bintebi. Unda agateba nganche narenge kwena na
elinde abaga kabekenyoro abaga kabanene bekenyoro mbaro tikere gento kegendelete baisaranse bakwane kero monta egugento gekeke bagwancha okobo musiko nero lente kere gente kere gento okobo musiko nero lente umongino yo nere bamoye gento yake as an appreciation ekiagara umwana umumura nero bwanite ko inherit umwana umwese kago soka lakini nyoro yo bano mocho ko bwo mongino yiga nsubira ngo amoni asinse muti cha Facebook nabo igo YouTube gingo nango cyane no mogani ende tunyargo sanga aso wa moya ni Brian Pole tali mogani mwana lakini ase evoka wake no mogani ase litskodi ya rero inde kingo ira nango cyane tunyargo sanga aso wa mo link nera bunte ko bakingo soma endo klika se link yi o chaiga live tunyargo sanga aso wa mo inga kie ya boniga umoskana bwana ta ko inherit tumechika kichi akare aba murana butwa mate barenge ko inherit bagatebire ngumwese koko bango soka igari konyorane ngal umuga ko ine runyare ko bakonyora gento kurwasaba igori baye igo bagende bachikusangana muga ko lakini amali yanka abamura na baringe kunyara ko bakonyora amali yiga kuru ase abatata bamwabo timetinga amauni aunara diaye abaiske engati yabo ni ngamba kwante ko inherit na barabumba beta kwante ko some portion of their fathers ebinte bibya ati ntobata eka solan kwa nyango muntu leta jiyo rende igonga na bwata mali igonga baisika na bomba bwante kwa mugentu leke usinaba mura abo kasanga amuna nchende tunyare ko batoko konya na ase abere atatome ta mauni yabo na bakonyara akonyira muntu beta mauni ane na nchina bakonyara ngakonyira muntu beta igasego tiato chaso kwa mwende tusange tunyare ko to konya na emo ase emo nime ya Autistic TV chinsamane cha Facebook na bago YouTube ntikira comment yako na bago kwenda chinsamane cha YouTube like share widely subscribe onyara ko subscribe na boy the most important thing onyara ko ba woko watch na nyora ko tambe ko china banyora ime ya Autistic TV last month ndo umugui ndo anya ko to konyora umugui ubundles umutenye wote nabora nyore nganaye ase go make sure you are the top fan ime ya Autistic TV naye onyara ko ba woko make chances chokwebwera hamper gift kurumaiga ya Autistic TV to acha tukatanga kero mutenye at least we appreciate our viewers. At least we give our viewers something. Because I go nyara ko make sure ko be the top fan ime Autistic TV ndo nyara ko ba kwegwera gift hamper ega ase omweyo ogumuti nyara ko ba ko sanga amaisi anda ko bekra otera ko mokuri gende nyara ko atu silwa na wego ko irena go chande no mo ni ga student nyara ko sanga ase ogwa masego so vai se go ska tin sabne chiga chiago no mane Timokabuya walale no marembe abiyaya motora ne kereraike abiyaya motora ne kereraike Timokabuya walale no marembe abiyaya motora ne kereraike abiyaya motora ne kereraike Ononyora engeli yamayaya ononyora engeli yamayaya onsipi wakolire nakobwatie onsipi wakolire nakobwatie omoyo Timokabuya olale no marembe ageye motora nekeraike ageye motora nekeraike mambia ya momo nurara ngayo imawao ora gose umano minto oyo koliro rogendo torara
naturu siense yobobe naturende natugitere rema abumwesi watigaire timokabuya orare no morembe abyeye montora nekeraike abyeye montora nekeraike nabo twawangete como neno wanchile nabo twawangete como nguru wanchile Tukoriyake omone nakoirana asamare babuke tochenye timokabuya orare no morembe abyeye montora nekeraike abyeye montora nekeraike abazani bane obogima bwane bwaende yendo kwegera tingaki chaino kamole moyo yendo kwegera tingaki chaino kamole moyo keregento kerene tingaki chaye tingaki choko iwarwa nogo kwa tingaki choko iwarwa nogo kwa takolera ya ya yekero wakule ubungi mambalo yekero natire ubungi mambalo takulira ya ya ema nachire neringana ryokoremia nonya nebirero byarenge higoro mambia yaito nere no gasaka timokabuya orare no morembe abyeye montora nekeraike abyeye montora nekeraike yengaketa banyamwando mbaira akara konuyo boy joera buge ebatule balya bonzi bakwete barwembera nababuke bagotenga yengaketa banyamwando mbaira akara konuyo boy joera buge ebatule balya bonzi bakwete barwembera nababuke bagotenga Like
Ribuona naende karibu sana mkanona gotebi. Ngande ko bakagoika. Ode ga infurfus. Yani inde ga. Kwa mpigo. Infurfus. Stella Rose mutambo no mwina ora abana njiga kwanza ko Na nyorosa nyorosa ni njora aba. Banga mbono nachi. Mbona kweli? Mbona achi ni full posiga. How are you in my country people? I missed you so much. I missed you so much. Welcome in Evoka Boke never already. Evoka Boke nchivale tumtomano eweli bale nbato mogeni ga kore ndika mogeni lakini ase umuroberi yone no mogeni. Bari ni wakenjira mogeni ga. Ai no mogeni. Thank you bono de malero with full force igande ko batinga ente ko manyaganda ki my sister ngo kirikuru asali nginga naiku dianga cha naiku nga my sisters and my brothers who are watching me igumune nyaruke yono nga you are in a family you are the one to take care of this lady, to this mama omuri mbele kabisa umomino kayo komosibina kwa daro chena umaita kia bunyiru ngodi mambira umaita kia ekitamba chire timu godo ikorona kigwabe sibeti unakwa de kansala umaita sangapi ya kuromoro asili kia kuri kabisa wano magoyo umwana oyo mulendete uno mwana wabu omuiseke ase family nyora abana bamurambara nabasamba akini abaiseke ngosoka bale wano mwana oyo no mwana ko muiseke gonga no mocho goro ko mumino kabisa lero maite kirege to mumino yo igaikira ngo mumino yo chinguru kya mwere bano obogatu oli bwa amasoi chinguru kya mwere gonga mwana oyo omocho koro yo ina ero kamurendire bakenga kyachi tegosira wana ko babetire mono no mumino yo ko mumino yakamini umwese ko yakoba mukarege kerege iko abata kamwa kerege chitaito dipsa ura bantaba nene bali babwata mali kerege ndo kedia bwata ka umwese ko eche ndiko bagira bana baye na babura baye wesitogo kwa manya spisinga abana bamuna bako intera bakonya mumino yabwata umuchokoro yaro umwiseke umuchokoro no umwiseke na no mwana ko umwiseke na ndaro mwana umwiseke bona umumino yakaiboro mwana umwiseke alafu ono mwana uyo umwiseke akamuchokoro kalita bona bukabete no umumino nabwata bamura nabwata bana banda baise akiri bona mwana ore nererio ko umumino nakamuchokoro kalita gachokoro nchungoto mejiro gachokoro nchungoto mebengi chibaze choko gachokoro nchungoto yo pini ande mpesa gachokoro ebengi kite pini kite nduru sebesegero esagete nerero mochokoro inchonchi erero uchonde tera ma mochokoro nasi ko muka waki ngeni inchonchi bya mabo
alafu mongino yo sirire kwate Omongino yo sirire bona yekekera omongino yasira omumusana no ochire bona bona ngaba murana barabungo claim bare kamocho nga kali no kama diskaka jiji ito krege ndo account number krege ndo na romba kama ite kaika vegete bakka sare omongino na kuka se krege ndo kali omongino abwate na romba ite kemo ase ai mazisa sina ndo kubura yare ko batare ko mucho ko manya bwika mbate ngati ngachiva zichikobera baka bona yaikire ngaba muraba na bata bata bana amari omongino atigete na ntugo ikatanyore njengaye bojiga okoro omongino ina rochege ndo anaka naki umwana uyo umuchukuru uyo nundindira okoba nerekere okora ngaba muraba baye barenge kuboika nacha yi akara umwana uyo okoba nero nkonye tigamutigerekerege kono omongino kati umwana kerege ndo omongino uyo ukuru aba muraba baye bagate bangana intunto tagete kono gobori aki murgere yo ne botisti mana kwal ko mo chukoro ngor kwali ngor ngwana na kwali ngebinte nje masisa kingo tebiga aki chiva sana ko ba bichi nyinge faibo aw kozi ya echiaki kozi ya yani kozi okay even dombire na teme ko ligere liga teme anya taito ndi gite ka ligiri tari yale awu arpa katura musana na tinkora bara isigo my friend wikabango rege sawadi makabango rege sawadi jeto makoba this thing on the ngati bi what ngapi bi god dan kabanga motore kwa my friend in this world god yake maana iga my sister ndu ko kora be ko motore ko rekende onye tingunyana ko ila ko leito didiri wori mo bwana kozo mwana iko batari ngati have something they are aware of my friend baka aba muraba baka mungu rekende tini ko kabisa wana muraba ebatale tebin obosko yoana nebinte byonsi omongino yamba ikaikira mpaka nga abantu bata umwana bwo mumura monene ro mumura satwata omumura monene omwana bwo mumura mutangi gwakare gekamago embera yamanyo kora kole wane ikaikira ngo mwana na yata gwakare gekamago nera na ata ita ko ambe to mungno na watu sa ata de tatta uzara gwakare gekamago ikyo embere ma ko kwaros Igongo mongino nata kera tile kuri tukera kinombe era kera kora. Terali. Ndango yana bodi. Baidhi kuna some things tora bora ni mtazamaji wangu artistic. There's some traditions chitari goto sutuwe kiani, chitari goto irani. Bono, war if ngende teri ngabata ngalazimu aki. Ganda with my sister. There's some traditions to which we make and in the by the way, that's why some countries and in back move on to the Maida. Yana Kobori, Embuya, what I take a corona with one with Angania correct. I'm asking, Ntage, they want to watch about me in Kiko. Because we are interested in it. By the way, yani ebintu kuna traditions zenye bado hazijaachwa. Traditions sio bado chigende. Lakini kama ratebra ki igende ko ye ngeta ko gendra nabona ki abirenga muna kare arenga umota ko sira mwareta mwaroberia matanga chimiki chima mwakora mwamoreto bera kaji baka bada ko baka matukata tu ara ile nyomba mama ko squeeze yani baka sana ko deba thank God because Little stress is usually because you cost a family and agera minga imoko bera ko boibi bwa so ko igachi sibichi asire nini squeeze usimocheri igereri bera Pressure, yani very good inki Amangana you are. Lakini wataenga instead zaja keze zinga boikongo mwana mutangi akari gusene arupinga boikacha ake kama goma goro ine na Omwana eta wata banga mutangi omwana bwo mwana mutangi omumura omwana mutangi ai Sisi bakawa kurusi mnanya bede ikonomo musana roja sigete ngamba te kole mu ane mwana uitara kama kunda wataiwa ngagena matanga sigete umwana akanga kwake kama umutara akanga akanga pinga tara what is that iko ya intention ninga wikaka kama ebe wikae no really what is that what is the connection between my sister what's the connection we take kama chibesa na tradition connection kile kati ya yangu kile kama chibesa
na tradition because abo tenga nga ne koro nga wiko nga ke kama utinde kwe aya eke koro na kwa ro kwa tenga wikanga kanu mago kia sasa what's the connection with that yani no wika my friend wika nada basi likuwa saba na ro kwa eko ma kwa alafu tende kina ne kia minyoli ike ntonkira ba ko kanga kera obo kuma ba ko boti so bo kose na una tena umati kera obo kuma ba ko boti so bo mu kera kwa ndo kosine bile yaro chi bile yaro ntire ba ko bakora tindi ko tunachimanya buyayi lakini obo kuma ngo ko chubwako umwana oyo obogore ti obokuma motwe oikae bwebesa amaye gotoro obokuma bwe ali ara ngomwenyerera obokuma obukoira nase bwa ara na bongo mwenyerera one thing nkwetweka ukima bwo no to ukima bwo litu ketene my friend no bolito wale no bolito tipaga ne bina wewe mtazamaji no bolito imagine ekaswa akoro kanyora nande gosekuru ikori para mato gotira rikori my friend bandoje koragera nginde tamen egia kabiri okanyora omuntu oyo gocho hose nekibatenga oboko suku cha kutoa okanyora aro mumiti ndio aria eno ne shiringi hauna uko moikereria yes there's some things we need to consider yatanga ni chingu kwa kubeka my friend we can enjoy appreciate your thing kiwata kama ndia kega siwa kwa tena yani kusibangi na abe baro sako bugori mpaka wate raki mumo Konya tisti cousin gosine yani tigo wewe sio bora tu amebeba hiyo inaenda kubalika because ni mzigo bana lakini yekyo kwake kama njembo teba kachukua wange mboso wako nyekere bebo ndo kuma ni consequence tigo ticha na tichi tradition sinjira weka to chukua tumanyanga afutekia be ngikego tikia ni maoni yetu bana mtanigo amaoni yaona radia ya mwanchu mugere ko tisti bi igoro yege ntegeka umwese ko yakwana nebinde ose umomino na gwate reason yagereta akatigero mwese ko yebi aya nane ako setaina Brian Paul bali na onda bigana gyumai nga kabisa niliona hiyo lazima apewe pesa Orodio yo tuko to kimo kosori kwake kama ulio kwake kama ngo anyo yo kwake kama what's connection between chibesa kama na tradition tima itinga karen kwa kubareka basi yo ni ndio kwa ni kabiachi mimi sipizi bale hivi kana tika gere tiko sema sanko na biare kino konta ni kwa kwake na kabisa kwene na and most yoko nyorara mole vile pole brika kana sema vitu kama hizo Brian ni za vitu ni za vita unaweza uliwa mbona ukubali hiyo ya kupata lakini ndio lakini wacha niulize is it good unagoika akige kama mimi tradition pole for disconnection kidogo lakini tuko rada kabisa ngongere watu wale ko buli muri ono butisti nga umwana na hara umuizeke obere na babo mwabo ngake yonzi na nugo tembe nyari kidogo emyake yonzi babere nere onyari ne ko musibi onyari ko sibi mongino na nuro chagoti nero ko musibi nero ko mukira roche nero ko mnyoke bengi nero ko mnyoke tinga nero ko kumulira chibo cyobo tu nero ga chita to kipi cyobo lemo nero ga chita kireye omongino yikiro osirire bamura bo mongino bachira kamwana kali wana batai ko baita kabisa to ekireye bekia mama to ekireye bekia mama na unfortunately dirimo ga katai mugaka nyene egento ge kondo mamono kero mwana ya ushukero mongino yo bamuraba bae barenge lakini yoneka yogo koikange bwana mongino yo sito mwese ko yo kenkerege lakini bwana ekero mongino natika batagi bwana banyere ko muira so mugambi ngaka mwana aka ngatakiriga ngaka chukuru kagenda so ati kagenda so after mwana onero manyire na kiba umu abari wese yuma kwandika nza kwazo na nyemo sa wale sa ko nyara baso mongino yo yekere omete karo montago tire mona akwira no ba muno mwana ntebi bona nero omosibi omoeni omoikisi ka to mugaso ko korora moire ni nyomba kerekento mwana one musiko nero limbo yari gotoka nayo mugire dio no botisti ikikuwa ni wewe bwana na kuarenge ungepeana hata hili
Dabigo amo ni aona aratia. Because umwete none mukisina ngana radi none mungu na agete sawa karatiga mbiro mwana. Karatiga. Nero ngonyire. Yakurukumanele. Mami. Blessed mama hako online hapa na sema gani niko ready hapa kusikiza maoni yako. Hello kia. Good morning. Morning too. Na kiogo gete baba. Nimeamka poa, nashukuru Mola. Naona ni wiki mpya, so nawatakia happy new week kila mtu popote alipo. Thank you so much. Thank you so much. Nawapata vizuri nikiwa huku upande wa TZ. So sijui mjadala, wacha Brian arudie kiasi. Niko sambamba sana kurudia kwa haraka mami. There is this young woman na nara gaigo gotiro mongino mukuru sana, unfortunately mugako ya sirite kare mongino yo na gwa to kamochukuru kachukuru agake nyaroka ke goritia mwana yo wana mongino yo mongino mo nyaroke ye nero yamanyire kusibi mongino na numa de graba na baba tire bakwira na baba chito nero maito kumusibi nero maito kamusoko nyoma nero kumutu mo gendo ndiere chibesa chiobo gotu nero gotuma gende bengi geto chibesa chisa to luseri chitaito dite chimochokoro ngachire buya nero maite na kiumo yakuragira kamochokora kana ta kongena kateni chinko kagenda gachitinga gachikaruro muno bamuraba ayambaro mpanya kutacha nyumba Gachokoro bomo. baisika ayambaro mpanya kutacha yekiro mungino yosirire maokoro sirire bona muraba bali bachire babwatira kamona gatoe bintu bya mama Ebintu bimama utigerete. Yare ko banayo moise ko yonkwana na kwari ngebintu. Hiyo mjadala iko tamu sana. Mimi ile kitu naweza sema ni hii. Ule mtu anakuwa karibu na wewe ndiye anafaa kurithi vitu zako. Yeye ndiye amekuvumilia kwa hizo shida zote. Na mimi mara nyingi napenda kutumia example yangu, sipendangi kutumia example ya mtu mwingine kwa sababu watu wanaweza ona kama ni uongo. Mimi mwenyewe kuna wakati nilikuwa mgonjwa Brayo na nikafika pahali nikakata tamaa. Nilifika pahali nikaona kama hata kesho sitatoboa, kesho sitaamka. Yule mtu ambaye alikuwa amesimama na mimi ni my last sister, last born wetu. Kama anasikiza Utis TV, yeye ni witness, anaitwa Diana Mora. You are the hero. So huyo ndiye alisimama na mimi pamoja na mtoto wangu, na si ati sikukuwa na watu wengine, bado nilikuwa na brothers na sisters. Lakini wakati nilizidi kugonjeka, ilifika siku moja, ilikuwa ni saa 9 ya usiku, nikasikia ni kama nafungana hapa kwa koo, yani nasikia ni kama nataka kukata roho, yani sitaweza kuongea. So pale ilibidi nikapigia my aunt simu, huyo aunt yangu ni witness. Nilimwambia my aunt, mimi nimefika mwisho wa dunia na ninaona baba anataka kunichukua, kwa hivyo sitafikisha kesho kulingana venye nilikuwa nasikia. So niliambia aunt yangu, wakati nimekuwa mgonjwa, Diana na my son ndio wamesimama na mimi, hawakunikataa wala hawakunilenga. Ile kitu utafanya, utaambiwa kama nimekata roho, kuja Nairobi. Ukifika, kila kitu yenye iko kwa hii nyumba yangu divide times 2, uigawe mara 2, si mara 3, uigawe mara 2. Kila kitu hakikishe Diana amepewa nusu na my son nusu. Na hivyo ndio nilimaliza, kwa sababu Brayo ilifika pahali nikaambia my sister Diana, kwa sababu nimegonjeka na nimefika mwisho wa dunia, ningependa muende nyumbani wewe na mtoto mkakae nyumbani. Diana alisimama akaniambia, sisi hatutoki penye huko mpaka ukate roho. Ile gari itakubeba yenye imebeba maiti yako, hiyo gari ndio tunaingia ndani. Kwa hivyo Brayo, ule mtu wako na wewe, ule mtu anasimama na wewe ndiye anafaa achukue mali yako. Wonderful. Mimi ni witness. Haijalishi ni nani, haijalishi ni mdogo ama ni mkubwa. Ule alisimama na wewe wakati wa shida, wakati unakata roho, huyo ndio unaacha kama atakurithi.
Na kinate bana na hata kama nisi title deed kama sina uwezo wa kumiliki zile mashamba mjabaka bana kana. Thank you mami for that maoni bidii ameongea amesema kweli because huyu ndiye amekuwa na wewe huyu ndiye atakulea amejua omete igento kona hapa brava bako na unajua kitambo mpaka tabia ngapo mbrana loko ira hakuna hata kama of course mbuya kwa mrana wako baka kere oyo maomi no ko iborete ale ko treat the way you go mo treat ngoja bunge wacha kuzikwa mrao bange jina bajirega adependeza tu story but anyway thank you mami wacha tusikie hapa my sister usonga mbali present mom wacha tusikie hapa brother kuna abito nchiri brother how are you mute hello unmute your mic please unmute your mic you're too. Okay, kama network yake haiko sawa kidogo. Okay. Brother hiyo simu ama laptop unayotumia hapo chini kuna mute and unmute your mic. Tafadhali utaklik hiyo button ikiandika Mama Michelle pia nimekuona na wewe pia unmute microphone yako. My brother Onchiri tafadhali hapo chini kuna mahali kuna mahali nimekuandikia kamera na mic. So una mute your mic juu ukiona imeleta hapo kama mstari karedi hivyo imefunga. Sasa ukifungua basi nitakushikanisha. Okay. Mama Michelle. Yes. Aje. Niko fit. Hello. Brian Mara. Brian nsomi yangu. Down there there's two things. We have the camera, mute and unmute, and also we have something called the connection settings. Hello. Yes. Brian mata mute inadura hapo hivi. Mute your mic inadura hapo. Ya yangu mute ndio kama ukonywa. Expert. We are this our mommy here. We are this my mommy here. Ngoja Abida ni mute mic. Hapo sawa kidogo tu Abida anakuleta ndani. Sister, na kitoko konyo mwezi ko because nyaruke ya watu leo biko kibona yote unga you have to give our properties. Wacha mali batenge bya mama. Ebintu bya ito. Biko abona bya mama. Ebintu bya ito. Oikato. Omwezi ko kuzaba mu murago zengi. Nyaruka nera akonyerendete babo mwabo. Murindete bori batkomo ngachite kaka unakangira hapa kwa tando mabwire unakunya kukaka mucho kwa nyoro kaka kamucho kuna kukarindete mundu kamusinga para kiryo. Tono yokure. Brampor na njira kanyoro kakari ngae ngendo bya mama. Ke. Igata kise ino ngendo bya mama ngango chiri taito ndi ngena nye bye pini yebengi. Kama mno straight na aligete will before akufe. Hapo andika lakini aliacha kila kitu aliachia. Mno yekera asirete. Ngake ya meto mongina kera go tire bona akwera na ndo bakno mwana. Yeah. Bange ngake yon spio bogo tu omocho koro yo ina era konyo murinde amosibi amanyenkia kori keregen amoire scout mugaso na ndaira ne nyumba keregen to kamwana kana karingi gokora. Mongino yo agatige ko ba minute umwana oyo akaranga bamura ba emboga akalikumurikanye agatira akamwana kaiga keregen. Keregen da Marion speech title deeds bank tipe pinto bians biebe keregen da agatira umwana oyo. Wano mongino yo batimbaye gaikagasira. Wano yaikere ngaba mura ko mongino ba tela nga ebinto bilima mo mintago tigere tena kutaye. Omochi koro yega no mwana bo muiseke. Umwana bwo mwese kera kinera kanyole nte babo mwabo abamura abantu bwatimba nywa matemba bwata abana lakini mbaigete mu mino yange ne bari tukeli mo wana yeke mu mino yo sina bamura bata dire ngai binto biri mamo minta otigerete na bitotai ayar ko mu sko ya nko mo kare ne wapambana na hali yao. Wapambana na hali yao. When their mother was alive, they were not interested to be with her. They were not interested. Not a Christian. Burayo. Tikatokwa reke maene gaika. Onye babo kwetu sirita akandiro mwando. Akandire binti bika.
it is my choice ndole na ki ababande nkinko bande gositindi kuba because she has a right because when the grandma was dying alikuwa na huyo mtoto na ndo maana to mwando negento kia maana sana. But you know what, remember I know mwana mwiseke iga bono maana no mwogo chumwa kora maboso sikuisi hapa siko maana tengo tongo miri kibaro bole mama ni according to the constitution, the constitution of Kenya, not cultures. Si kama kitambo no mumuro lenge koira mali lakini boniga we have the law and the constitution. Yes. Bono it is the right of that lady according to my opinion. Ndiye ataona aje hii mali ni mingi na kama kuna pesa kwa bank a split into half akitaka. So they should not pressure that lady whatsoever. Yeah. Kutoka kwa hiari yake hata wana naki wakawa ninje na atigere tu vintevi tikambwate 10% of everything. Let me help you, my sister. Yango tore kubra. My sister with my brain. You see me mo makara be biega. Everything ingo makora. Baro no ni shilingi 10% ya usali keto mtu. Wote shilingi ni waona hivi wallahi hivi hata hata shilingi. I'm telling you the truth. I'm telling you the Tonyole omolembe lakini twasale tonyole omolembe omolembo muya igogotoka senyasaye omolembo muya igogotoka senyasaye erobato omolembo muya omolembe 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 mayura omolembe Sasa nikidhani tuko salama. Pole sana kidogo, lakini sasa tuko salama. Tuko salama. This is something I was saying. Yale kwa nani? Personally, I'm also human being. Yes. You have received this every document nayo kwa.
Kirenga ntakire ko ba abona ya bidiri bindo china bidiri bintu mbiri bitaga ko ni umai lakini takire ko ba ko batebi photocopy ke banda moko ngachiri kumsi ikonye mutete ke banda original ichibunyambi bakamba banishi uburuburi nari kugujyana ile struggle nari kwitira kwa rero umuntu struggle nari kwitira kwa usibi umuntu batari nari nabyo sometimes unazapata mungu naga tumira umuzi ko ngenda mu buro ndi burari yakwa nyambiri ukorere sabuni na madeti mbwati bara nje lazima I will make yani mimi okay nje mwanya abantu onde of course lakini I will make sure they feel that pain mungu ndio alikuwa I will make sure because nje rongo munori alikuwa kuranza bimwe teno ni abara nyara kuragiregia abana abo mu something because abana basanyikana nede ekaserio ikintu kiri umuntu nawe kwana yani umuntu nori nakiningate uri emyaka yakire ugendo ngera arakwana nande in future it will happen. Sometimes we have to consider those things nayo ndigerete gora ikama uminanga woike ange na watamba kaliya agu echira kere gento nsaria dari ngari ate bibi azire nari gocha nganta kama ngaka my friend mimi hautaona akashikini ndani tusibi na karibisha tena ndani kama huu usipanduke tulia hapo hapo nje nari koteba yari ko baninji yani kwa maoni yangu yari ko banga nincho moise ko my friend nje kende nkeya yani naringe maiti yani na kiranya rekanenga aba muraba mbali kuika mamu mwabantu cyo mocho ko nje namoike nare ndo momino na amareze mpaka kinga kichaye cyo mwelyo ngabono chi ondigaire kerege wana aba muraba bae na gakire na batai ba ko tagire onge amisini mo gorere esabuni ata banga timbo yana matai timbo inyoro yu mamo mino ko igorete alafu yaitire bone bintu biri antigerete ngabono na inchenko na kingoko kinga kimamo minare nge moyo nkwari nge kumugire ani gekera achire wana arno tete bintu biri antigire yani neba ni charity yani my sister told you rosa binjira moko kwa nabili ngo chakire photocopy kwa ngasiri from sini na mama kwa kile ndio original ni mbili je kwa maoni yangu ngayo kingoko kingoko ni chemanye te pain na eterete umuntu that's what then again na make sure na kimo ngonyure chai na make sure ngoyorage that's what nikakwambia like kwa nitakupea lakini I will make sure that pain ni mungu ndio kupass that pain ndio kupass go sivyo mungu ndio every day my friend lazima you pass lazima unless you give up what every day bila agotire ngo kuna mungu yako ose kwa hapo bila because kwa tena ni dia mau minota gete njoo aenera ngo basi ni ndio yani niambi ini akundora agenda gochi ni ndio ya karibu sana mwancho mwengene kwa TV ne chinga na inde tore maiga asomoro bere kwa Monday edition na iko mboli tichirimo ningi oyakoreka nga ebalino gakaba ngomboli tichirimo Monday na to twaro kanga tichirimo by the way nje bora bila kusoma kitu eke na wanda abasomi yake uko rende tichirimo tichikabere tichigatatu aramisi Aramisi nege Swahili kama inora. Edo Edwin Msenya anasema good. Ndio anasema tu in the show anasema tu fire bin moto. Thank you for tuning in. Leonine Nyabuta anasema lock in. Anasema I love the show. Thank you so much. Douglas Orenge. This brother of mine anasema ako tuned. Ngori. Ndio anasema mwenye ugali ndio niliona. Mwenye ugali ulikuwa hata banga kirogo toru kumako uliko iko hapa. By the way Bruno kaka anasema kabisa niliona hiyo lazima apewe pesa. Very true. By the way hivyo ile ndio hata because ametumia ina nikatari chisama cha Facebook na kwa YouTube na bogo tira comment yabo gabo kafu kwenda chisama cha YouTube subscribe like share widely na kwa unyana kwa bogo ku watch your subscription is your support. Thank you so much for watching Otis TV. Amashabiki yetu Spinto Band. Tuna kutambi kusema kibura. Nje mbali kwa mbele cyane.
Aenesha oroche ni ngoma yetu ni ngoma. Napenda sana na waenzi sana. Tunawapenda sana. Yani as Otis TV fraternity, as Otis TV family tuenspinga ntobanje tenya ko ko tuni. Nande mnango tinako ibutambe. Ayo maete Otis TV. Ayo menyete maiga Otis TV. Nyara ko bako konte musani uko tarama nyango Otis TV nero. Anyara ko baka so iminga tsange ase obamwe mwambie ngia kuna aboni kando chapter creative director. Nga buchabuto kidaiga ikomere ngoro yetinsa isano nemocha abantu mubasongono yani umurubiri ntwanye chaka ya iganga a problem ya tire total na accident but now we are thank you tore maiga kwa mpigo Julius Ogera kutoka zile sehemu za Kajiado County anasema watching live anasema na issue thank you so much ndio ndio kutendani TV Winley Samuel anasema tuned in from Parkland Hospital Nairobi. Thank you so much Julius Ongera out of watching from Kajiado County show. Thank you so much Leonida Nyabuto logged in love the show. Thank you so much asante sana soko tuna imeya Otis TV. Kona Bibrambole na chevale mtu mwana no yukweli ndo anambia zilipiyezi na pipendo Otis TV tulia papo hapo tunarudi baadaye. Mtoto wa mama anakuletea ingine. Nabii Elia aliwaita manabii wote jamani, ili wajue ni Mungu gani atakayeabudiwa milele, ili wajue ni Mungu gani atakayeinuliwa, ili wajue ni Mungu gani atakayeabudiwa. Aliwaambia sasa muiteni Mungu wenu. Wale manabii walianza kumuita Mungu wao jamani, wakawasha moto wakimuita Mungu wao. Elia akawaambia muite tena, huyu Mungu wenu amelala, muite. Manabii wakasema wacha tumuite. Walimuita, uko wapi? Elia akasema leo lazima tutambue. Elia akawaambia lazima tumjue Mungu atakayeinuliwa. Sikilizeni hiyo. Manabii walichoka kumuita Mungu wakasema, Elia sasa muite Mungu wako sasa ili aonekane. Elia akasema ekeni maji mwage. Wanabii wakaleta maji wakamwaga mara ya kwanza, wakaleta maji wakamwaga mara ya pili, wakaleta maji wakamwaga mara ya tatu. Elia akaanza kumuita Mungu wa Yakobo. Elia alianza kumuita Mungu wa Ibrahimu, wako wapi? Mungu, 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 nakuomba usiniaibishe. Mungu, nakusihi usiniaibishe. Hapo Mungu akaanza kumjibu kwa wazi. Mungu akaleta moto karamba yale mawe. Mungu akaleta moto karamba yale maji jamani. Wale manabii wote wakashangaa wakasema sasa huyu ndiye Mungu atakayeabudiwa milele. Huyu ndiye Mungu atakayeinuliwa milele. Huyu ndiye Mungu atakayeabudiwa milele jamani. Sikilizeni hiyo sasa. Umeinuliwa Elia, umeabudiwa, umeinuliwa, umeabudiwa, umeinuliwa, wewe ni Bwana, umeabudiwa, umeinuliwa jamani, umeabudiwa umeinuliwa, wewe Bwana, umeinuliwa Bwana, wale manabii waliungana pamoja na Elia. Wale manabii waliungana pamoja na nabii Elia. Walianza kumsifu Mungu aliyejibu kwa moto. Walianza kumsifu Mungu aliyejibu kwa fire. Waliimba nyimbo za kumsifu Bwana. Kila mtu aliimba kwa lugha yake jamani. Waliimba Kiluya, wakaimba Kikisii, wakaimba Kikamba, wakaimba Kikenya, wakaimba Kikale,
wakaimba Kijaruo, kila mtu alimba nyimbo za kumsifu Bwana. Kinachonipendeza wakumbe wazungu walikuwepo, wengine walianza kumsifu kupitia Kizungu. Hapo sasa ndipo mwana wa Mungu akainuliwa sana tena zaidi. Na hapo mwana wa Samueli mtoto wa mama akasema kama wazungu walikuwepo lazima ataimba Kiingereza. Sikiliza vile wazungu walimba. Oh, the Lord who answers by fire. Is my Lord.
Nyasaye okwenyora abarabao. Aye Nyasaye, aye Nyasaye, aye Nyasaye okwenyora abarabao. Aye Nyasaye, bareba gochorire, aye Nyasaye, baryabegenire, aye Nyasaye okwenyora abarabao. Koriko basokya, koriko batiga, aye Nyasaye, koriko batiga, aye Nyasaye okwenyora abarabao. Musuwa Julia, somucho naini, agazili omwana ya, omo maima, akabukulira, bukulira mwanana, tata nginyole, tata nanje nginyole. Ai Nyasaye okone togo semela sigutayo, ai Nyasaye ukulito maboka sebiriru. Ukamuinyura, ukamukyumwanulia, ukamuhama mumwabo. Takia Nyasaye, kuinyura bao, kuliko basokya. Barya bagosemeire nigo banga Zayoni, etari gosuka emerindo necha, emechando necha, omanene nigarange ange nabo. Barya bamosemeire, aye Nyasaye, bayaito, aye Nyasaye, basemeire, aye Nyasaye okwenyora abarabao. Aye Nyasaye, barorire, aye Nyasaye, baitabire, aye Nyasaye okwenyora abarabao. Sembelie omonene, ati omonene, tomutiga omonene, omonene, nawe tigire Yesu, obugi monene. Karibu bwana, karibu sana mwancho murigere boti Steve ne kinga kinani tonyara ko batogo ikaiga ACM bego chapto kritika emerongevere ne sano ne ibregoro yechinsa isano ne mo. Karibu sana mwancho murigere kwanyara ko bago kubana inche kugwakira ngambia mono support yao kugwakira ngambia mono aso ko ba email ya Otise TV gaiganda chako kanga Damaris Wekesa agamtebi hapo. Kuna vitu mbili, kama ni mjukuu wa kijana hawatang'ang'ania, lakini kama ni wa msichana hapo ni mbaya. Atajizulu asimalizwe huko yako kunga Damaris Wekesa nago tabanga onye no moto koro kuomo mura nango bali kung'ang'ania kwa bintu mwa byatigara korete ngoko wane moto koro kuomo ise yani mwana kuomo ise nge abu kuna vita na nata abo no moto koro kuomo mno yo korete no mwana kuomo ise katali mwana abo mura. Hata kwangu mimi nitawapa jinsi watakavyo, nisije nikajipata kupeyo yako kunga Damaris Wekesa. Maoni yako, they are very important. Maoni yako ni very very important. Miki mainda out ya mlachake hana aibu. Oyako kunga miki mainda bali wakati ya vita staki mimi nikipeana hata wasinipatie kitu chochote. Amani ni kitu cha muhimu sana. Oyako kunga Evalena ugakerenga Damaris Wekesa kontrabi na wasalimia mafans wote wa Otise TV nikiwaambia tuko pamoja. Thank you so much. Wewe unga count next song na Barakatele. Thank you. Atwadra na nyako inkorra SMS yao. I'm telling a good song, be blessed. Thank you so much. Keep on watching Otise TV. Na ndo nangu tina wenye botambe at the end of every month ndo watenga a gift hamper.
to kunya ko to ko na as a top fan ase ko nya ko ba ko make sure ko be a top fan ime ya Otis TV ndo nya ko ba ko kwera a gift campaign kana na ko tsaba nyo tambe me Otis TV to Otis production na ba ka video na ko igo audio na mbe ni ko tete MC ngia into my ga Otis TV ndo nya ko ba ko kwenyorera oyo mona ko to bata digital system ani ko bato mo igondo kwasi na ko nya ko bato mo haya our system ndo nya ko ba ko kwego kia via kabisa se ko nya ko cha email ya Otis TV mwesp mwari gandie email ya Otis TV. Thank you so much for watching Samaritan Valley to mano ko raba omboro bidene ko kabo ke Monday edition ko sina twara ko Monday to Friday tinsa ni sato wika tinsa sana mo ane nu sasa iko karibu naende karibu sana mo basi kwa Otis TV yani ko spotara se balibanya nyako bago changira a topic yeli tukodia rero ngayo moiseke mo chokoro omwana ko moiseke nayo mumina anyate ko baka otigera keregen meaning nga omungno na bwate a reason as to why awotigere tebinte biga beyond tacheti kwane amumro yoyo ne ba moisko yoyo. The main thing here is omungno yena balingi nyomba tali kwenyara lakini bamura baembalinge ko murigereza lakini bone yekero omungno yego sirira ko nomba tagete keregen ngamba tagete keregen ke ma umwa bati ke lakini kararenge moyo liya chane ke tonta yorenge ko moikange yani yako bano moisikoyo bwana na kwarenge ntebe na krenga mbia mono aino mwancho murigerera Otis TV ngoka ngambia mona sanoni yago anyare ko baka toskimoto ondo munya ko baka konyara maoni kurwa simole. Asante sana na asante sana team SMS, thank you so much team Facebook, team YouTube, thank you so much for tuning in. Team Silent mbara bale konyara bali gerete lakini bali go comment kete lakini no bale igonga no bale ime ya Otis TV. Asante sana so kombati ime yo morobere bwo ko keliti ko dialera ngo bakira ngambia mona ngagete bali bagwati yango batie weekend mwanya ko bamo gutwara positive vibes mwanya ko bamo guchanga mkali tweli ya Monday tubwate eke bago ko munane ndo sibona chikali yeti challenge tigamba nyeri lunch ere engia lunch ere engia kabisa. Enjoy your lunch and thank you so much for watching. Chobano ngauti chisa chana bono ko ngachika kare ombogongo tete nyara ko bakingo so ko rumai ka se studio ko rende egento ke ntanya ko bango china batika na nyasa enjinya sayanda endo mera nande ditkodia anke na bogo to mwakere na kubaka erete dia ikiaga nando to ikiria nande anyara ko ka utambuke to mera ne ditkodia anke. Asante sana chobano so kande ko renda mobaisa kueva ebipindi binde mbreme ya Otis TV asaigo mobaisa ko to twatanga Otis TV omoyo pia Samaritan Valley ke mtu mano yebweri raba. Bye bye for now. Samueli mtoto wa mama, raundi ile bwana uliwafuruga na raundi hii bwana usiogope, kamata chone natangana. Niko hapa mimi hapa siogopi, niko hapa mimi hapa siogopi, niko hapa wapendwa mimi hapa siogopi. Nimekuja kucheza ngoma ya Yesu Mwokozi wangu, nimekuja kucheza ngoma ya Yesu Mwokozi wangu. Aliyenibariki lazima nicheze ngoma yake, aliyenikomboa lazima nicheze ngoma yake, aliyeniinua lazima nicheze ngoma yake. Niko hapa mimi hapa siogopi, hata mkileta mikuki mimi hapa siogopi, mkileta maneno ya umbea mimi hapa siogopi, mkileta maneno ya kuumiza mimi hapa siogopi. Aliyenikomboa mimi lazima nimucheze, aliyeniokoa mimi lazima nimuimbie, aliyenibariki mimi lazima nimucheze. Ngoma ya Mungu lazima mimi nicheze, ngoma ya Yesu lazima mimi nicheze. Mama ngoma wewe inabariki inainua wewe, inainua mama, inabariki inaondoa mapepo, inaponya wagonjwa, inainua wewe, wanyonge wanainuka. Ngoma ya Yesu wewe inabariki inainua, inatoa mapepo, inaondoa magonjwa. Ngoma ya Mungu wewe
walibarikiwa. Alicheza ngoma ya Yesu, mapepo yakaondoka. Alicheza ngoma ya Yesu, watu wakainuliwa. Alicheza ngoma ya Mungu, mke wake akamcheka. Baadaye kidogo bibi akalipomcheka wapendwa, alipata ugonjwa wa tasa, Mungu akamfunga tumbo. Haleluya, haleluya. Na mimi nataka kucheza kidaudi leo hii. Lazima nicheze kidaudi wapendwa, ngoma ya Mungu. Lazima nicheze kama Daudi alivyocheza ngoma. Lazima nicheze ngoma ya Yesu kama Daudi we. Kama ni nguo lazima leo siondoke. Kama ni madhabahu lazima yainuke. Kama wagonjwa wako hapa lazima waponye. Kama wafungwa wako lazima wafunguliwe. Ngoma ya Mungu lazima